Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 47, Shloka 10. Yadi apasha sugamaha, yadi apasha sugamaha, yadyapasha sugamaha, yadyapasha sugamaha, yadyapasha sugamaha, vibho bhavan, vibho bhavan, vibho bhavan, yadyapasha sugamo vibho bhavan, yadyapasha sugamo vibho bhavan, yadyapasha sugamo vibho bhavan. Samyatah kimu, samyatah kimu, samyatah kimu, samyatah kimu, samyatah kimu, sapashaya anaya, sapashaya anaya, sapashayanaya, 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 samyatah kimu sapashayanaya, samyatah kimu sapashayanaya, samyatah kimu sapashayanaya. Yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya. Evam adi, evam adi, evam adi, evam adi, evam adi, dvijaihi abhishtutah, dvijaihi abhishtutah, dvijairabhishtutah, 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 evamadi dvijairabhishtutah, evamadi dvijairabhishtutah, evamadi dvijairabhishtutah. Vatanatha, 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 paripahi mam gadat, paripahi mam gadat, paripahi mam gadat, Vatanatha paripahi mam gadat, Vatanatha paripahi mam gadat, Vatanatha paripahi mam gadat. Evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat. Yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat. Yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, yadyapasha sugamo vibho bhavan, samyatah kimu sapashayanaya, evamadi dvijairabhishtutah, Vatanatha paripahi mam gadat, Yadyapasha sugamo vibho bhavan, संयतः किमु सपाशयानया। एवमादिद्विजैरभिष्टुतः वातनाथ परिपाहि मां गदात्।